Appíng Mising réngamém Nitu Pegu channel sopé kumríksudung, odokké ngo silo gíyé Gogamukh Hanuman Mondir, odokké ngok silok video sém appíngé skip mapé end pé kabilang, odokké ngok video sém ayala appíngé like, comment, share, odokké subscribe bilang, ngo odokké deri yébong kai video dém arambo labe. Odokké supak ngo ready kabo gípé émna, sé ngoluk nani gommé, odokké sé bí gao kangkano dak, ko sé. Odokké élé akon élé ngoluk mamo. Odokké supak ngoluk gíyébo. Supak ngolu pítobo Hanuman Mondir dopé, odokké kumnapé émna attarapé émna idung. Odokké supak ngolu kumnapé émna puja attarém latakbo, supak kumkol gíyébo. Supak ngolu mondir lo gíyébo. Síké odokké mondir dok main gate. Silo édémpé besik tani kama. Silo Birospotié émpila tani kama. Odokké Honibar émna Mongolbar ém tani gíyadak, ngolu silo mondir sop gíparung émna gímangai, émpila ngolukké time dé silo militoma. Odokké Hanuman Mondir kumkol gímílo Honibar émna Mongolbar ém gílang, odo Hanuman bí hontusto damda. Odokké aipé kapodak, kangkanodak, Hanuman Mondir sé. Supak ngolu arang olop gísayébong. Odokké sé Hanuman Mondir so ngolu oinu debotangém sin kumnadak. Hé odokké Ganesh Baba bí. Odokké sidé Ram, Lakshman, Sita, Hanuman bí. Odokké sidé Hanuman bí dung. Sidé odokké Radha Krishna bí dung. Sé odokké Durga Maiya bí. Odokké sowai dubé sakiyém romgela kumpadak. Dup saki romkodé sidébo. Odokké sido Gou Mata mé kangkanopé bonaila létak. Sido ngolu dhaném sin bilada. Odokké sé saki dubém hobu romdak. Supak ngolu talé topé gísadakbo. Hanuman. Jai Hanuman. Odokké talé sop pítobo ngolu. Talé sop pídak loge loge asin sé agéi hanti sudang nang pidak, odokké agéi pobitro dang nang pidak. Aipé kangkandak talé sé. Odokké Hanuman mé ngolu appíng kumpanamé. Hanuman ké ané dok aminé Anjaniyé, bík abu dok aminé Keseriyé. Odokké বিবাহ হোৱাৰ পাছতো সিহঁতৰ সন্তান নাছিলে, মানে Hanuman mé pamadagai. Odokké topoissa lapak Hanuman mé padak. Sé odokké Hanuman ké main murti dé. Odokké sé dung Ram Lokhon, Ma Sita bí dung. Odokké sé Ganesh Baba bí dung. Silo pujari sin kama. Honibar émna Mongolbar ém dudak silo kama. Odokké talé té Borma bí sin dung. Odokké sé Radha Rani bí kangkanopé dress ém molíkla létak. Supak odokké ngo kumkabo. Odokké sidé Mahadev Shiva bí, bíkké okai bík mondir sin dung time sé. Sé odokké Shivlingo sin dung, Shiva ké obotar Hanuman bí. Shiva Shivlingo dung. Odokké talé sopké kéíkbopé bérjil kayé kumílosin aipé kangkandak poribek sé. Supak ngo odokké talé tokké kumgel gídakkubo. Odokké supak ngolu kumtobong, kumgel gílendakkubo, odokké nolusin appíngé Hanuman Mondir sém kumkol gílang. Odokké supak ngolu kumgelam gídakkubong, odokké silok video sém sogolom mépolaboi. Bye bye.